Populasaun sira hahú hakonu fali kapitál Dili, hafoin loron hira nia laran, nadodon ba pasa férias iha ida-idak nia munisípiu hodi selebra loron finadu. Segunda-feira ne'e, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, iha terminál Becora, populasaun sira fila hikas mai sidade Dili, balun ho transporte privadu, hanesan motór ho karreta, no barak mak ho transporte públiku bis. Durante loron hira nia laran, hahú husi loron 30 fulan Outubru to'o loron 3 fulan Novembru ne'e, kapitál Dili kuaze mamuk, liuliu iha dalan públiku sira, movimentu ema ho transporte ladún iha, maibé iha segunda-feira dadeer ne'e, estrada públiku hahú rame fali ona. Hanesan iha terminál Becora, komunidade barak mak fila ona husi ida-idak nia knua, ho bis. Dili hanesan kapitál nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, sai sentru ba ema hotu hodi buka moris, inklui sira husi munisípiu, tun mai Dili, nune'e bainhira tama ona iha loron boot ruma, populasaun sira nadodon ba ida-idak nia munisípiu, hodi husik sidade Dili kuaze mamuk. Situasaun ne'e akontese, tanba kuaze populasaun sira ne'ebé hela iha Dili, kuaze mai husi munisípiu, hodi buka moris iha kapitál Dili. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.